Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi bersama aku Marsha dan aku Syarif di Kucing Krucil Miau. Jadi kali ini Kucing Krucil bakal berbagi cara gimana sih meredakan flu dan batuk pada kucing. Karena kan dari kalian pasti udah pada tahu ya kalau flu dan batuk dari kucing itu susah disembuhkan, bahkan kalau ke dokter pun susah juga ya disembuhkan. Kucing Krucil itu meredakannya dengan cara nebu atau uap loh. Nah, karena di sini ada Bang Sarip, jadi yang menjelaskan adalah Bang Sarip ya. Soalnya Bang Sarip yang sering nebu atau uap. Mau tahu? Tonton video ini sampai habis ya. Seperti yang sudah dijelaskan pada Marsha, di sini aku akan membahas tentang nebu. Nebu sendiri itu adalah mengubah obat cair menjadi uap. Nah, biasanya itu digunakan pada orang yang terkena penyakit asma dan saluran pernapasan. Selain bisa digunakan pada manusia, nebu sendiri itu bisa digunakan untuk kucing. Ada 3 manfaat nebu berguna pada kucing. Manfaat pertama adalah meredakan sesak napas kucing. Yang kedua adalah menyembuhkan batuk pada kucing. Yang ketiga adalah menyembuhkan pilek pada kucing. Obat-obat yang biasa dipakai untuk nebu ialah pertama ada bisolfon. Bisolfon itu digunakan untuk penyakit batuk. Nah, yang kedua kita punya Ventolin. Ventolin itu digunakan untuk sebagai pelega nafas. Jadinya tenggorokannya itu lega gitu ya. Nah, yang ketiga kita punya NHCl. Nah, NHCl ini berguna untuk sebagai pelarut obat-obat tadi yang sudah dijelaskan. Nah, untuk alat bantunya kita punya suntikan. Di suntikan itu kan terdapat mililiternya. Jadi kita bisa menggunakan itu sebagai patokan takaran. Setelah tadi obat-obatannya dijelaskan oleh Bang Sarip mau langsung nebu ya. Ayo. Wow, ternyata ada kucing guys. Ada kucing satu lagi main dia. Nih alat nebunya. Nih alat nebunya itu mereknya Omron. Modelnya NE C28. Nah, ini penampakannya. Kita buka aja. Ini langsung kita pasang aja ya. Nah, ini selangnya nih guys, nih banyak banget ya di isolatif karena kucingnya jahil banget, serius jahil banget. Nah, jadi sekarang kita mulai pasang selangnya. Tinggal diputer-puter sampai ngepas. Nah, nanti selang ini disambungin sama alat yang mau jadi untuk keluarin udaranya ya. Nah, sebelum dipasang dulu, ini kita masukin obatnya dulu ya. Ini bisolfon, NHCl sama Ventolin. Ini dosisnya ini ya, jangan lupa ininya alat bantunya. Nah, bisolfon itu 1 mili, NHCl 2 mili, dan Ventolin 1 mili. Langsung aja dimasukin ya. Kamu buka dulu. Ya, buka lah seperti biasa. Baru kita buka. Masukin 1 mili. Nah, kan bisa 1 mili itu kan kalau pakai ini. Tinggal masukin aja. Nah, yang kedua itu ini NHCl. Ini 2 mili ya.
Nah, yang ketiga itu apa ya tadi namanya? Penpolin. Buka dulu. 1 ml. Dah, ini obatnya udah dimasukin semuanya ya. Tinggal ditutup dan tinggal dipasang. Kita pasang. Nah, langsung aja kita taruh ya. Ini tuh yang depannya. Nanti kita pasang kabel di situnya. Nah, kita taruhnya gini biasa di rumah. Nah, nanti dimasukin kucingnya di sini. Ini pasangnya kayak gini. Karena takut kucing dimainin, kita pakai ini aja ya. Jadinya sebagai perekat buat dia tetap nempel. Sama ininya juga dideketin biar misalnya kucingnya suka usil banget tuh gangguin. Nah, kita kayak giniin aja. Nah, ini tinggal dicolok dan tinggal dimasukin. Nah, ini penampakan Panther lagi di Nebu. Ya, ini Panther kayak kebingungan gitu. Padahal kan dia udah sering di Nebu. Jadinya dia kayaknya masih agak takut, tapi udah mulai berani ya, relatif berani itu. Karena dia udah mulai mendekati tempat asapnya muncul ya. Hai Panther. Nih kucing-kucing yang biasanya nggak gigitin nih. Nah, ini teman-teman, si Panther sudah aku keluarkan ya dari tempat box buat Nebu. Nah, dia itu harus didiamkan dulu 1-3 menit untuk memaksimalkan efek nebunya. Jadi kan udara-udara yang tersisa itu masih bisa dihirup. Nah, nih lihat dia langsung pengen bersin lagi tuh. Nah, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video ini bermanfaat ya untuk kalian. Kalau video ini bermanfaat untuk kalian, jangan lupa kalian like, komen, dan subscribe Kucing Krucil ya. Oh ya, Kucing Krucil juga ada IG loh, nama IG-nya kucing.krucil. Dan Kucing Krucil juga ada TikTok, nama TikToknya kucing.krucil juga loh. Dadah! Dah.